Musik nami, kami akan berdoa tu naik marmusik jodoh. Abang sorry berdoa na ustaz video nonton. Bagaimana digerak tu siapa? Pondok mulai di gudang ma di Hamuna aka ginami baru di sudah mehi tatahe namang amarangi popar na buta borbor ni marata di Haroromuna di Basa Tikyon di namang rupi hami boneng ya suton ima di Parsaromadon ni natutoto di Basa Nabasok hampir tong malah di gudang ma si donon nami awang di bijang hata mulyate ido pasaton nami terlumon ma sepenompar ni natutoto ala imana bu pasatam di Basa Nabason setuhat tama nama masuk hita asa jupong manihita nama hawarangi son na dua dos mata hita torka arne nengroy balita mabagabi tunda ko sita doan ari hita nama hawarangi magabi asal mahita tutong masih bodoloan dinangro hamu pasaton ima sompang rupion manihita ri situ sorai hidup na dua bago nama hal todoro marobian ors main bona na suto nama jalo pangurupion munai kita betu hama dihamu akan ginamina sikat ginamalia alani nang roh hamu napasaton aka pangrupi itu hani habet tong roma mana binari hamu na asa mesita bitabi kita nama hamarangi di nang roh makin manabit mata dihami habet tong maro man sita bitabi yang mahita di Basa Tikyon alani mang son dia ben ku kami soju nama sadarai ima na ubar di hita nama hamarangi do mual si video na boy tupatu paham sak kasutolas maramu hata di nama dua do nama dokor titina tino pohodong ang di rumah tu soni pen no ju nama saudara do portio no bu pasantami boleh di sudut pasot mama tero tadi go himara sebasuna jadi optong pandinami gabemak gabeng bor hak man madapot to nakal mo tubunami hahang kinami nek masih tabi kami bae man obat tu las marwah di siwa harku tojungi mate tortonate jadi ala hamudo naro doronami hamu mana pas kompon musik nami kami geleng muna boru bere badere ni borbor ne marata ro mengadopi ulot tadi Basa Tikyon ima songon turut berduka cita Raja Nami molo tumpe manang na songo dia anon
nabui terpasahat kami. Dia muna tulang nami nak tulang nami uli nasuko hamuna madjalora. Jadi tok sedikit si pamain na golang-golak pengarahuna. Iksosaria penabui terpatu kami pasahat na tuamu tulang nami nak tulang nami di pasau matuau ni na tuau. Saya tuat nama koi pasu-pasu. Nah, jadi songonima dia muna tulang nak tulang. Menari Roma kami marsorbat wanguna. Tuppe holat tangan masuk baraja nami las marohamuna madjalo aroro nami. Jadi perjulu mata sobat tulang bulan-bulan tulang tanah tulang tak baru dipasang sakti. Ini mati langsung melihat na tersuni mau amang pamusik nami lurus tiga robek kamu unang lurus nawar baik hat mahami manob bahula-hula nami badamang ma godang sobbay. kami do nilas ni rohat tadi biasa tikyon di parsormado di nadodotot. Amang boru na burju di doko kamu na king rohamu tu kami, pada potok kami hasuton.
hula-hula muna marsoba los dibo kamudo rigi situ sorai nal pinal tupani pamaritatay ima dalam muna lamang rupi di parsarmaton ni nadudoton di ulon tadi basa sadarot di hami bonan ni asuto alani hata moliate mana bu pas hatami sai di tabay tu hama dia mau kapasu-pasu sikak ni naliam muna itu hami bonan ni hasuton hula-hula muna molo tutudoro kamu da foto mol na ti tutudoro da botan ababagan aloma hata ni nama doi do nama dokon pitu ina bilangan ari 12 go bilangan bulan tu dia amsalun na raja ni pamoron nami matsari sa itu si maton di patong tuan ang kapasamotan do akapar solida dia mo akan naburna biya kasundut do amang burna na tua sailas marohan nami di sibonon nami tong di basa tamiang ang giya masongop pepek saruna dua ni natututon hita saluna kana maruda guru dinang rohamu madapoto kami di basang Kaipason nang hampe totong do di basang Kaipason alani horos mahamu borna mi horos nang kami asa marboros main nabulungi sikoro marboros nang bulungi buah bunga horos mahami marboros oni mana kamu do marhula-hula alani amang boru di pasuk di yakka pangurupion na pinasa unai dilas ni nami tong mason nami sonena tu dua asa bago tinil na marhalto niaga datung marmeang horas mami udah mo jalo ditabay itu amana musikat di namalian dinang roha mo marsob batu hami hampir tong roma mana binabi hamuna ala tuksoni penaju namar saudara do mo sititio na si pasaton nam tu hamuna pasawat to mamang boru di bata di pasa ditabay mga gurang pasu-pasu ala niya mang pandenami gabi nang roma hami mana binabi ak kapamurun nami ngomala ko babilti masyadong ngalu jabiaw ngalu Damang masih tiu-tiu, madobu matuasatan. Iya. Horas, horas, horas. Iya.
Amang baru. Dia rinauli di bulan na ganon. Di minggu na takasong. Roh kami hula-hula muna. Ima dinaong sa rumah tua. Amang baru nami apalagi bason. Betul lah. Di haroro nami di bawah kami na marludu. Dohot boras itu gitu. Kita jadi pagidon mo namang baru tamat seperti naglasay. Asa marura makutoro. Berbulung tu bijak. Marati ko ang bidrang. Marati ko siya mo. Jala maparduehon na tonggi. Jala na uli mo. Di pinopar ni amang baru nami. Tuwa ka arin na. Matulura dyan namin. Amang baru. Dibuat kami tong boras spiriton di. Songon di haroro nami apalagi bason. Asa dahok masongon na nidok na tuwa-tuwa amang baru. Asa pirma pang kibaur-baur pasalongan. Pirma sulit to di muna. Marga pa amang baru nayo marga sa pasaribu. Tarlumuwi pinopar ni amang nabu. Say damo-damo maaka parsaw. Matuto. Bolo tuso ko ni amang baru nabu tarbun nami apalagi di bason. Asa arong hatarin na tuwa-tuwa. Si Titi si Gopa golang-golang pangarahot na. Bolo tuso ko ni amang baru nabu tarpasahat nami. So perhatian ni kami yang doa ke pasu-pasu nami. Bahasa saya mata di Batama, namang goki pasu-pasu. Matuto. Jadi mereka pasu-pasu. Asa dihatapok kami amang borusya kami ulah-ulah berhitihon. Ulos sitoro rabu do ulos na ganja. Ina mate langsung mate. Jadi semua orang masuk tulang. Perhatian ke pasu-pasu. Diulau pasar maduan ang baru nami di bason. Naboy terpasahat nami sa pulusa dama amang baru. Iya. Jadi belum boy siat pangiduan nami. Perdalan na. Ya itulah. Onom mapinopar ni amang baru nami on. Orang itulah. Onom. Jadi sarebi mahalakino. Iya. Persanggoma ma tupahopus yang anak sada siap baru sada. Ya be. Tiga amang baru. Walu itulah. Walu. Amang baru namin awal hamarang ido ibu tona. Dapat maparsanggo masarebi. 10 raja namin. 10. Posroha nami dihamu amang baru namin amarang-marang ipasari ini. Ture jala dinggan takas diberek kami. Dinggan akaulon ni amang baru nami on. Hamu nawar hamarang ido napaturehon. Sada ma tu hamuna songon ulos songon namang manuturi. Manang pasinabong ni amang baru nami. Songon ni mapangidodo elat nami tu hamu. Ya be raja namin. Ako pasahat tong perhitian ni paso-paso mahami tuwa ka amang baru nami raja di parkelengon nami ang paling bason. Atarin na tuwa raja nami. Siyandur mula-mula siyandur mula topa. Baik major kami godang mula-mula tak padu matu godang soba. Udah kamu pengiduan nami. Nalahu pasahat tong perhitian ni paso-paso mahami. Tu pinopar ni amang baru nami on. Baik mamang musik na hobar tu sino. Lihat teman. Apa ulah, apa? Champi.
Bolo tu songoni pihak kamang baru na butar pasa ngami tulang muna para do basok paritin nak pasu-pasu nami. Amat tede batama nama goki pasu-pasu. Madudungan Jong-jong semua tulang rubukmu lima tulang nih warga si orang. Gabi opung. Jadi songon si bobon nami asal hadau kami si suri dos nirohata. Gaya bin opung gabi. Jadi tulu mana yang ison songon ulos nalao perhatian mangido pasu-pasu hamu marhiti tuata. Gabi opung gabi. Dulu mah ison ulos. Jadi udah rohatku bahasa lebih udah kenapa hamu mah nama dulu jadi masakan. Iya gabi. Pas satu lulus mah hamin yang tu beberapa nabi di son baik kamu mah nau partusik. Toyota nabudari amang baru bolo siak kami bona tulang tudu mate kami tulang oh asa ipasikop saya lusung yang baru kami ni kusubido nampai sebuna tulang alana neon aka buru rajau na kapertoru do na juru si otang ono oh sebulan hari dulu Iya. sen hula-hula na marang-marangi si Hota. Pangiduan nami ang baru sa konon. Gabi tulang. Sada matu baru nami. Roro na sida? Songon do tulang red. Musik nami. Naing pasahato parhitian na paso-paso kami tu pargelengon nami. Songon hami si Hotang. Songon hula-hula na marang-marangi. Bay musik nama. Gabi tulang. Sian hami tulang muna satu bona tulang satu bona niari nang hula-hula na marang-marangi. Bolo tung songoni benaboy terpaksa nami apala do persona kamang borong tuna lagu. Ba unang gabi pakurangi akalas ni rohado holong dihita aka nomor hula-hula guru. Gabi Jadi rada. asa gabok songona ni dua-dua asa setitik sigo pagolang-golang parau na. Bolo tung songoni raja namang boro na boy terpaksa nami apala do bason perhitian ni pasu-pasu nami amat ada batama nama goki pasu-pasu. Madudurek. Imano sorma dua. Na dua-dua namion anak Iba Bermon. Iba Bermon opung munti. Las rohanan. Rohamu tutungani alaman namin di pogoni alaman namin pati pangboy ita di basa kay pasok. Las di buar raja ima tan lumobi kay natulang namin na burgi na king. Ima boras sibiriton di doho eme na marlundu. Raja nami tung dakalangan biasa ni lasi rohan nami matjaloy. Game di bawah sibiriton di nani pinasahat ni raja asa pirma tutupokin baul-baul pas salongan. Pirma to dinami anak komuna mangat tone kita bantu hamba ni raja sikat ni nami. Matutu. Sony manang do di eme na marlundu.
na pinasa mo na to hami anggi matutulog do panggalit panhorasan pinita ni ulon ni pasarmado din na to na mayon asa bisita ba to maparligo manini kinamak mo di ba dahil silod 2 oras may tao sa luna na manulabolo di baro matutu ala ni tulang laos marudod do di ba sa tulang inakin sa tubo nangyari namin to ulaulan na maramang do upungan ni munti ima ulos si toro rabu si gajang rabu ulos na haba pinita nulot tadi bahasa sadar songon adik ni rajai mangulos si badan naik meter lumobi mangulos si badan ni pinoparin na doon ang giat mantong martinagi marbinegi amat martua di bata ditangi ang majala diuloy mapangidot tatar lumobi mapangidot muna raja nami parhitian doha muna nalo sila ni di bata pasu-pasu tuhami ang kumanon raja nami mangulos si badan naik may ang mangulos si nami kami muna ima gabe mo gabe ulos si gajang rabu doy ang giat matutung gajang barita gayo barita horas dong gajang akong burnani songon anak iba beremon gabe rumah pola 75 tahun umurna alemar pangidok kami tulang tanya ko kamu lu bisa nona kau umurnanya kesudut na gabe jala si toro rabu di raja nami nakin nung mau papato kami ya toro di pinapar ni natutot 30 halak mak ang giat matong na pinasa muna ulos si toro rabu ilang tung torok na pinapar ni natutot to aka ari nang roy pinit tanulot tadi bahasa gabe ala ni raja nami di bor sibirito di do dia menamar lundu nang do di ulos si gajang rabu na pinasa munai gabe hata ni naman to edo tulang do pung na boy si pasaton nami asa bawa na mga toman na tubo niya gata di robean or semahami raja niya na komuna na manjalo di tabay itu amma di raja si matutu tulang na buntu nauli lagu inang rohang pasato pasu-pasu Tuhan sobon na ni maham alay raja nami opung doli idok na dua-dua sudin na burung sakok gaya menjadi balia dah sudah si bena hula do to katulang tupe si bena di tangan na sosadia alani tulang molo tupe tangan 10 jari-jari per 10 sadar udu di si maju karo nami Roma da motor raja bane maroh tulang soni mai lili pangidon nami alani kang na mangajari tulangi atur kamu makin atulakku dari sapuna patungtongmu asa digak kami ro pada motor kau apa dulu tahu Pargual pagod sinami nung maduk susuku jalo hami pasu-pasu siya tulang nanyon doho ako pung nanyon saluna doho akin na tulang nanyon marite-hite akka paradaton na pinukan yung punta si dulong nubui dinamro na sida pasaton dalan nami matamoleate nang rom hami marsomba turajay bama amang alang-alang day rohong mataba
tulang doa yang mutunari pasal teman ate bata di gohi mapasuna. Sidok bodi mahamira janani wasata. Tua-tua ya monggo. Tanong na di bata may natanaw padiluan. Asi marakan itu dioloy mapangiduan. Pangiduan nami tipatikon hutur-hutur pinitapian. Manang tu dia pi amu malaka. Aka amang baru nami pinopar amang baru nami. Saya itu cima dapotan par. Bago na maranto na tu dia gata di European. Horas mahami aka hula-hula kuna matjalo. Saya martabat aku mari amuna raja amang baru nami namang ale. Bolos ketua. Ay berjulat-julat nilai aku tahu-tahu. Baik mamang. Hasatan naik.
boleh kamu juga kami dikit. Gabi itulah. Di hamu bolan yang subuton. Gabi itulah. Di sororo kami marga butar-butar hula-hula muna. Karo mangadopi ulo sarung matuan nilai namion. Nakaning nunggu pasat kami parbuepir manang dohot yang namar ludu. Asiman rohani Tuhan ludu mabang gabi parorasan tumpah nama Tuhan dua dewa tadi aku peparan ni lain namion. Mula rin pinapasangat to parbuepir mapok ibal-bal mapasalongan. Irit matot di musa luhuna peparan ni lain namion. Nuzu-nuzu manang akapas na kota. Tuh. Jadi kahata si gabi-gabi songosian kami hula-hula butaran. Isondo kami namar donga tubuh peparan na punami narasaw. Soni lang ang giduli namin manalo rumah putar doho buru nami. Parjolo pasangat maso pakateno tu buru nami. Ison rodo kami ima apara lain kon nang gimulo or gimulo di anak Tuhan pa. Jadi si dorok ku di hamu akai beberek ku obat tamu bawa 2 buru. Bolo amar pangiduan tomat tari bata. Sadadamu soal daya naik, kurang soal 2 soal daya tua. Kalau amar pangiduan bersatu, teguh bercerai runtuh. Para masuk tu si, sotung ang sowut tubigi. Mare bitam. Dusun marwamu pabrohaton layo, bapak munaut. Orang be arang so barang utung-utang. Jadi nak soal ni akan tahu pukade. Tua ka orang tua bertobat. Ingop pati palimau pasangat natoras sabar tuho jaleliling bahulu di tanah percerahan. Haleluya. Ate. Ima sing ketemu salapu. Bola ka bapakmu tang bingoti. Ima sing olak ku tuamu salut na. Jadi Sony mah dihamu peparan nilai kon. Sony nang dihamu nomor tu. Gabi aja nami. Lasroh nami sian kami hula-hula muna butar-butar. Ala huida kami dohamu reta. Dihamu namar-namarangi peparan dopu muna lima berbor mersada. Asih marohnya mata namar tua di bata lasak dilas ni rohan nami tangyang nami tuamu. Karena namar-namarangi nama mulahun-mulahun di tenang di bata cantik yun. Huida kami di sada ni rohamu. Asa tapunan ni sebagai tingma di dulu napa giringan. Oras mahmuna marhamarangin bukan di borbor masada ngarong di luaton. Saya tuat kama totong na nangiri-giri kamu. Masudura aja nami. Sony manang di hamu beparan ni lekon. Di anak, di boru, di bahokku, sa luhut na beparan. Sa dabok ma di hamu pasu-pasu di debata, sa dama rohamu nang sa balit kapagabi matumundalo sa daduan. Ari mo magabi di hamu beparan ni lekon. Asal matotok kamu masih paluluan. Masudura. Masih ini amang boru na Gabi itulah. adong dohubuak kami ulos songon nang kahabay. Di Tonggorasan na burari nang kapapasyak kami hula-hula. Nauli aja nami. Sa pulusada mahubok kami ulos nuang di son. Oh. Jadi onong para nilekon. Gabi itulah. Opak mabawa 2 boru. Gabi aja. May sadabi. Sada ma perpunguan pahok pisan anak. Sada ma perpunguan tu pahok pisan boru. Gabi itulah. Dungian no tu naburu ni alahom masada. Gabi. Dungi tu hamu namar hamaranggi. Ima abang ni. Iya. Lain namion. Gabi. Dungi kasapulu ate amang buru ate. Gabi itulah. Pas. Sama tu persinabung muna. Ala dingkado di kami hula-hula butar-butar. Neng pasato nulo sepatu pagurun nami marga pasaril. So ni mari amu guru nami atro kamu. Gabi itulah. Banyak maso musin aku bertusi. Seperti sungai berkatnya, seperti sungai berkatnya, seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Di sorti bisa ada tuh kan? Di sorti bisa ada. Masuk baru.
Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Aku setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Tulang manggil muna Allah tut upo. tung songo dia betu haroron nami hami ma tulang ni hula-hula muna tung songo dia haroron nami dari son lasmar hamu Gabi, nakaring arong do songo beban nami songo boras pir gabi tulang. asa birma tutu baki balu-balu pacalongan birma to din ang bor nami luju-luju maka bang mo Betul. songon eme nomor ludu asa ludu Si. matutu panggawean ludu ma parhora sa dihamu na sa luna abang bor nami jadi abang beru Gabi tulang. songon saat ni ulus alarang do dibuka kami songon ulus tu leper mak saya mau pasadat tu anak Iya, saya mau pasadat tu baru gabi tulang. saya mau sudah pasadat tu pahopu anak pahopu baru Gabi Raja dan Binoli. Ya. Kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Ada sukacita dalam Yesus. Ada sukacita dalam Yesus. Ada sukacita sekarang dan selamanya dalam Yesus. Ada sukacita. Yuk na dua-dua. Bakot ini na naman hakto, dia katakan marmea. Horas mga Raja di Pamor mo naman jala, di tapay itu hama di Raja Sikat ni namalyan. Boleh tu Sony betulang. Hamula diyon nami, iba sa tigyon, las maroh ni Raja. Kamu do opung nami na uli, do na tulang nami, akan agasay. Mula tu petang 10 dari jari pa 10 sadao, untuk isi maju tu karoran nami tulang bani maroh kamu. Dang nama kulit kami anak komunon, kami aku matu akaan ng roy. Alani po suruhan nami, jalo hamuma haroro nami. Oke mak pada nami. Neng roma hari marsoba tu hula-hula nami. Si madu nami mutar-mutar do tulang mangiut nami rajai si payu. Baik ma bodas sobai dia si bubolo ni macam baik nama. Ya isi buloni uta si kuloni isi do parlonio sisi gabaraja ya aldo perulai perulo pianauni
Ismail, Buria Tetangga, AKBP. Lopan itu son. Para masih ini wala salah sih pakat so. Molo lopat do, dang urusan nami be natutunan tadi na. Iya. Katolik. Baik itu apa namanya? Apa? Metodis. Nara taparangin. Yan, nama siya. Pemuda Batak Bersatu terlebih itu ke Leku anak ni Tulangon molosok kami Pemuda Batak Bersatu pangidon nami sada marohamuna kageleng ni Tulangon pabor haton Tulangon tuinganan persatu kinani unang adong-adong di budian ni Tulangon gabi adong si hataon ido anggo sepangidon nami tu geleng ni Tulangon tabuan Tulangon di tangyang ta asa dohot imana tusurgo hasonangan naong pinaredi ni Tuhani di naboy be hadir di acara duka citawan anak kebetulan sebagian mereka jual nami gudang akan kesibukan nasubui ditinggal orang nasida jadi tunggu laknot be nah hadir kami lasmaruah muna jadi adam do sahotik di batu pahami song gatini karang bunga otik sosadia natar batu batami las maruani kageling nitulaku majalo nabi na coba nabi gabi Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu
kodohot di jujungo di parsao pematuan di amang boronami rodo habis yang hula-hula muna kemudian nih anak siang amang boron akamang boru huwa kami do sipit mator dinami ima boras sipit mitor di dohot eme namar ludu ang iyat marlundu bang gabi apa horasan ditupak buat tadi hamuna di pinopar nih amang boron alayak amang boruku borutuk songoni bina terboy terpatu paham siang hami hula-hula muna maragas tung orang mana ngoputa si pitu aman adong di son boru bere doat ibe bere nami masih maruhani amat tadi batang asa hatani oput taro nama dang godang dipuli-puli ni halasi mamora dang godang diuli ubat kala mamora rupatu pahami dolas roha di sini adong doha tadi oput taro nama dok asatin natinoba golang-golang atau pangarahutna alai bolutuk songoni pihak kamang buru si bermator di nabui terpatu pahami itu amuda saluhut na pinopar ni amang boruan asih maruhani amat tadi batang minta mamasuk saya ditambahi mari kita saluhut masuk dulu aja.